Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Kanchanpur sub division ni bsing yo tongnai rao no keha bekar tongnai rao ni baoh panda wo good opportunity tui yagmo. Brom nam Doctor Soson Reang bai khe ye laithanaima BBC hahthi yo, akhe Anando hahthi yo, abo mthi ni sodai no dugan khusa yag ou. Abo ni bsing yo no bo ISO ni register pho no tong ou. Boro post vacancy tongmo details ang phnuh nai. Number 1 khe lombor thema khe branch manager khe 12 to graduate pass 25,000 salary. Akhe post vacancy khe 20 khrouh khol ong nai. Akhe number 2 khe bale assistant manager 10 to graduate ong khe rimai nai, boro wo bo khe 20,000, akhe vacancy khe bale, post vacancy khe bale 16. Akhe number 3, team manager khe bale 10 to graduate ong nai, abo khe 15,000, post vacancy khe bale 26. Lombor thaibroima khe bale sales manager 8 pass, 10,500 unlimited. Akhe field and practical training time, abo khe bale 5,000 ong nai. Boro wo bodei khe post details ri yagmo tong ou. Bo ni details khe proti maser Bangla bai se o 10 tarikher moddhe, 10 tarik ni bsing yo nang salary mai nai. Medicine, bo khe medicine product hingmo se Ayurvedic ni. Akhe boro wo sa wo সারা ব্যক্তিদের প্রশিক্ষণের মাধ্যমে পদের বা permanent career নিযুক্ত করা হবে। Permanent abo dei khe ye borsi khe bale 22 nching yo 55 jora wo la nai. Mami khe boro wo siyanai mang khe nang tre boro wo kaumdu number ro ri ye tongmo tong ou, boro wo call khe ye songmai ou. Akhe boro wo samung tarong khe Dosda, Kanchanpur, Anando Bazar, North Tripura, boro wo tongnai rao se khe mai nai. Tre zaga ni le thanng khe nai pho no khouksui nai, ka pho no kaya ong nai. Boro wo srai srai khe details ri ye tongmo tong ou, contact number wo boro nang contact khe mai ou. Nang krung ye contact khe nai hing khe phuaing ni 8 AM ching yo hor ni 7 PM jora wo contact khe ye krung ye nang kaham khe details tre salai mai ou. Video bai tre nang krung ye tong di, Rajaha ni Khupo bai video kta mai sanai ba panda.